Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagiah beban hutang melintih kami dina rapik mengirai kami dina rami. Entah tersabit dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek usuah mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memiliahkan jan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Cilako kadahan gawa. Maka terduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malah indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik, tagi siangku pakai turunlah talendo mandai dianjang. Rela je maaf kami minta. Terima pasan dari balero kaset barisi la panitan, oi panitan Allah kauai nyampang ko ado nasana soro sase juga tolong maafkan, tolong maafkan. Baragam caro di Minangkabau iko sainyo di agam baru iwama akan diwahoi ko asyang langgam maragi yanda anau kito sabidu abalain kayu Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awa jojodone maka batamu manam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan diutuh orang nema mana langkai lalu bagi basindiran punti yang jauh kok sesuai kato dilipe di janjian punti yang jauh kok sesuai kato dilipe di janjian
Ceko mah temudo. Kau faham betul. Tapi ya maaf wah. Serius benar nampaknya. 3.000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah mata memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan ma kini ko. Gadih nama jilbab nan juara MTQ ke petang gue. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ya itu gaknya. Si ayahnya sekarang. Mendiangku paling di jalan. Lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak. Ba ada begitu tanya mak. Lain yang nampak kejunjungannya. Agak aruk ambo. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tunganai Suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru jadi orang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lataga alih ini tu. Oh itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando, ayah ketek di Silinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau depi air cuma itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nama rusuhan manggamang mah. Aduh. Nandek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek malili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sia madang pinang nan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temudo. Antah panuah antah wakucak ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua presola dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah jadi pandai. Ba itu hanya. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan samu bakaja ke balango. Tapi kalau nang indak. Kalau ngi bana bay menjamuan nak tanggal si indak je nama yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama bayimbawan. Biang tabuak gantiang keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah tertimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang menutuah tabi yang tinggi itu. Ambo? Jan jame aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampiannya selindakan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacuk keluar indak bapa lau. Suok kita samu teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sedek tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo katanya pakai delega yang jibayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak kabar. Asahkan usah lambek mana mudo. Kok lama kayu di galangan alamek lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo di nan buruak. Pahamlah temuro tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai gue indak sudah pakanku ampo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temuro. Mah banyak banget tapinya dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nalawai dagi betapi nan panjang diberi bojuang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa ndak salah tak. Mato juga gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burung mati disangka, bak kari patah di saruang. Jan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai yo picayo jotan kuto. Bahalo ndak kepercaya. Kita kan lah orang berusaha. Dari dulu ndak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang tagua. Alah kesanang ti. Alhamdulillah. Kita putusi dulu kan ko. Arancak kita putusi.